Bon, mi ta kere ku baha invoerrecht riba outo no ta no ta e punta, mi ta e ta total den tur e produktonan ku ta bai tin ta trahando riba un simplifikashon di nos tarifa si. Pero e auto por ta 50%? E ta semper ta 50. 50. E auto nobo. Pero pick-up un tempo ta paga 12. Awor Despues nan manda e 50. No, e ta paga, pick-up ta paga 12, pero e mester ta un pick-up di trabou. Si bo tin un pick-up ku ta. F-150 grandi. Bo tin un algu ku ta mas. Ku duana ta kere ta luho of gobierno ta kere ta luho. Un pick-up di luho no ta bai pag'el pasobra bo ta haya e no ta di trabou. Meskos ku un van, un van tambe ku ta algu di trabou bo tambe ta paga 12. Pero e mester ta un un van of un pick-up ku ta hasi trabou. Awor e 50 ei ta e baha? Esei nos tin ku wak. Mi no sa, mi no haya e advis ainda. Pero ta pa evaluando of ta ta den discusion? Tin evalua wak kiko ta e posibilidadnan den e full e tarifa invoerrechten wak ora e simplifiké kiko ta bai bien ora. Pero ami ta komprende tin biaha Kòrsou bo ta wak e diferensia entre Aruba Kòrsou. Honda riba prijs di pick-up e ta grandi. Pasobra loke nos ta apliká akinan na Kòrsou nan hasié. Mi sa ku kada un kada pais tin nan mesun maneho pero nos a kohe hon hisé. Pasobra e tempu ei mi ta kòrda tempu di Nilo Zwaan nan a kohe hon blasiko hisé te bali 50% segun nan nòda e pick-up ta luho. Siendo ku. Te si nan a kuminsá tabatin un tabatin un rèchtzaak riba dje. Dus nan a bai hues kuné i hues a bisa no pick-up di luho no mag di paga pasobra e ta luho. Anto e ora keda na esun di trabou so. I Kòrsou su invoerrecht riba outo ta ménos ku di Aruba? Ku bo Di sa? Kòrsou awor kita ménos, si. Ki diferensia ta bo sa? Mas ku bes? Di Kòrsou ta 27% awor aki. I nos ta 50? Si. Hesus! Pero m'a tende bo stan ke bai den e karera di 26% m'a tende bo stan ke bai. No, serio. E ta, mi ta kere mester bisa si ku ta diferente pais tin diferente diferente tarifa. Si, pero nos ta 15 minuut leu ven otro. M'a wak, m'a wak akinanan. Islan den Caribe cu e ta 100%. Sí, pero hermano. Ante ora bo ta wak 100%. Sí, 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 sí. Dus ora bo kere cu di nos berdad ta halto, e ta tin diferencia. Y Boneiru tambe ta menos cu nos? Boneiru mi no por, Boneiru no tin, no, Boneiru mi no por bisa bo cu seguridad. Dus mi ta Casi sigur ta esun di Hulanda. Pero mi ta dici compara Aruba cu Corsou, ta suficiente. Pasobra nan mes no sa. Landa me bo drift yega di Corsou pa Aruba. Pero e ta tin evaluacion, no tin decision. No tin decision, awor aki ta wak. Ken ta evaluando? Economische Zaken, douane? No, no, no. Anos na douane trahando riba un tarifa pa nos por stel voor si. Mi di ku bisa no, nos ta bezig ta trahando riba un Tur. versimpeling van de tarieven. E ta algun ta subi algun ta baha pero bo ta versimpel'e pa asina bo por nos ta tin diesdos Tin kua tarifa. mas ta haltu ku bo ta bi ku ta Nos tin 12 tarifa, anto nos ta bai na sinku awor aki. Olo, Dus e oké. ora ta e ora bo ta di Pero mester keda balansá na entrada. Si, si, klaro. Budget neutral. Si.